Faatalofa atu i lau Afioga i lenei taimi o le taeao, Galumalemana. Taeao manuia i lau Afioga i le Tausala Janine, malo le usu, malo le soifua. Faatalofa foi i si o tatou atunuu, lea ua tatou aulia mai le faaiuga o le vaiaso a. Ioe, viia le Atua, Aso Faraile, pe ana long weekend foi. Ia, ae a foi, ae a foi. A, e ua lua masani ai lava ma le aoao fesoasoani mo le long weekend, ae matou alu lava matou. Ae a mai le tou long weekend i le Aso Gafua, Galumalemana? Manaia le tau i ina? Ia, manaia lava le tau foi i lenei vaiaso, fai ma toulu nai timuga anapo la, matua mamafa foi nai timuga i le po anapo faasolo mai nei i le taeao. Lea ua tau maua mai si toa, ia atonu o lea te matau atu foi i tala o le tau i ina i Niu Sila, o na foi timuga outou. Ia, lolo lava le tau i inei, faaletonu le tau ae, ia, talosia a pei o le taeao nei, talosia e tutumu ai kagevai ma vaega uma ia i totonu o Niu Sila, ia ma Samoa foi, aua, ia, lea e faalogo atu faaletonu foi le tatou tau i ina. Ioe, o le sao lelei lava Janine, maua foi le suavai faaopoopo lea e tali ai ia ia le vai foi e maua fua e le totogia a. Ioe, ioe. Ae Galumalemana amata le ta talanoaga i le konokarate lea, lea ua lipotia mai ua faamautu le konokarate e pulea le galuega o le fausia o le maketi fou i Savalalo. E mafai ona e faalautele le vaega lea faamolemole? Ia, o le galuega lea o le maketi fou lea i Savalalo, aua e silasila foi Janine i le vaega lea sa i ai le maketi sa i ai i aso ia lea na aafia i le i le mu a. La la e na taatia ai lava faapena sa faaaoga foi sa faaaoga faleie foi e mo taimi le tumau e faatino ai nisi o pisinisi. Ia, a o lea la o le a toe fausia ai ia le maketi fou i le nofoaga lava lea. Ia ma ua leva foi ona talitali ia le tatou atunuu aemaise lava foi le aufaipisinisi laiti, le au vaega foi nei e faatau nai a latou ia taitai, ia o nai lavalava foi nei, ia ma nisi lava foi o galuega taulima sa faatau ai. Ia po o le a le taimi e faatino ai. A o lea la ua mautu mai le konekarate lea ua faamautu e pulea le galuega. A, o latou e manage ina atoa lava le galuega lea o le fausia o le maketi. Ia atonu o lea e faailoa mai o le masalo po o le masina fou, ua tatau ona sau i tua ia tauofoga foi ia mo ni company foi lea latou te fauina ia le maketi. O i ai se tausaga po o se piliota foi mo le galuega lea, tatau ona uma ai foi? O lea e matau atu i le fuafuaina o le fausia o le maketi fou lea i Savalalo e 12 masina, o lona uiga e tasi le tausaga. Ia a o galuega tetele faapea, ia e i ai lava taimi foi lele e alualu lava toa ai, a, ia aemaise lava pe a faaletonu le tau, ia ma tuai mai foi ona taunuu oloa foi nei e oka i fafo e aumai e fau ai le galuega. A o le 12 masina o lona uiga e tasi le tausaga. Lona uiga la a faapea e amata po o le ogatotonu o lenei tausaga, ia po o le masina amata o le tausaga faaletupe lea e sosoo ai nei, tatau ona oo atu i le la tausaga ua maea. Manaia le vaega lea aemaise lava mo a tatou pisinisi laiti ia. Ioe, o le a faapea e maea nei le maketi lea Janine ma le faafogafoga a le atunuu, ou te iloa, ia, o lau vaavaai i le ata o le maketi lea sa faalauiloa mai o le ata tusi foi lea o le galuega. E maeu foi le matagofie o le vaavaai atu i fausaga o le fale lea o le a fausia i i. Ae ou te iloa le itu taua, ona o i lea sa faamautu ai nisi o tatou pisinisi laiti, aemaise lava i nai tagata foi nei e fai nai pisinisi i le ausuisui, e suiina laei eseese, ia aemaise foi nai faleaiga foi nei o taumafa sa i ai sa maua ai nai keke puaa, ia o le vaiinu malulu, ia o le panikeke ma isi lava taumafa faapena. Tinoaga o lea e olioli mai ua tuai ona faatino ma maea le galuega, ia ae maua se nofoaga lelei foi e faatino ai a latou auaunaga tau pisinisi. O le isi vaega taua o le nofoaga lea, aua o lea e agai uma i ai le tele o tatou pasi laupasese, ia e tumutumu ai lava le atunuu. Ia o le a faigofie foi la ona maua nai tagata faatau foi nei, aua o lea e toatele tagata o le atunuu lea e faaaogaina foi le nofoaga lea e taunuu i ai pasi. E toafia ni pisinisi o le a mafai ona i ai i totonu o le maketi fou lea i Savalalo? E feoloolo lava nai pisinisi sa i ai, ae ou te iloa, aua o lau faalogo lava i ai i tausaga ia ua tuanai, e le uma ona e le uma atu ia le aufaipisinisi e fia talosaga. Ae avatu lava nisi foi o pisinisi ia i le lisi faatalitali foi lenei. Ia ou te iloa foi o le tulaga lea o lea e i ai le maketi lea pe a maea fausia. Toatele nisi o le aufaipisinisi laiti o le a talosaga foi pe maua ni avanoa, ae ou te iloa e tatau lava ona ave le avanoa muamua i pisinisi ia sa faagaoioi ai e maua ni o latou avanoa. Ia ma nisi la pisinisi tua atu foi nei e talosaga, ia ma faatalitali po o afea e maua ai se avanoa e faatino ai le auaunaga foi i lea nofoaga. Le isi vaega Galumalemana lea ua faamatuu vaega tupe mo nisi itumalo palota i le poloketi lea 1 le miliona tālā. Ioe, a mataulia foi Janine ma le tatou atunuu, o le tausaga faaletupe lea e faagasolo lea e maea i le faaiuga o le masina fou o Iuni, o lea faatoa faamatuu atu ai ia le fuafuaga lenei i le poloketi tele lenei a le Malo e o le 1 le miliona. Aua o lea sa faamatuu muamua ia le 200,000 i le tausaga faaletupe la ua maea. Lea la ua faamatuu le 1 le miliona. O le tele lava la lau vaavaai atu i itumalo, aemaise itumalo foi ia faatoa saini i lenei vaiaso ia latou seleni. Ua ou te iloa ua toetoe lava ina maea ia le tele o itumalo i le faagasoloina lea o le tai 1 le miliona. O lea la na ave muamua le 150,000 a isi itumalo, tapena ai ia lotoifale foi o le ofisa i masini ma tulaga foi i totogi ma alauni o le aufaigaluega. Lea la faatoa faamatuu le 425,000 aua e 800,000 e totoe mai ai. A maea la le faaaoga le 425,000 lea ua ave i nisi o itumalo, ia ona ave foi lea o latou lipoti ma tala o le tupe ma le sueina o tusi, a faamalieina foi, ia ona faamatuu loa lea i ai o le vaegatupe lea totoe o le 425,000 o le miliona atoa, ia e faatino ai isi fuafuaga foi o galuega o le atinae. Ae ou te iloa, o le tele o isi itumalo e i ai itumalo ia i Savaii. Ia. Lea ou te vaavaai atu e pei o Faasaleleaga 2, o lea faatoa maua le latou 425,000. E oo foi lava i itumalo nei o, ia, o le taimi foi sa amata faatalanoa ai le poloketi, a pei sa i ai le tulaga le mautonu foi i nisi o sui faipule, ia pe taunuu pe oo ia le fuafuaga. Ia a lea matau atu foi i nisi foi sa faapena ona saunoa foi nei e fesiligia ma faitioina ia le fuafuaga. Ia lea ua faamatuu latou tupe o le miliona muamua, faatino ai latou galuega. O lona uiga, pe luga lalo lava, e alualu lava, ia e o uma ai lava i le laina lea e faatino le poloketi, aua e le tatau ona le faatinoina le poloketi lenei, aua e manuia ai tagata o le itumalo. Malie, O le tulaga la lena o lea e vaavaai atu i ai i le faagasologa o le poloketi lenei a le Malo, ia ae ala ona tuai foi lava ia faamatuu tupe a nisi itumalo. O le tuai foi lenei o latou lipoti e ave i totonu, ia ma le isi lava tulaga a avatu ia le lipoti ma avatu ia le suega o tusi, ae i ai vaega e fesiligia, ia e toe ave i tua e toe foi e faatino lelei mai. Seivagana la ua faamalieina, ia faatoa faapena foi ona faamatuu i ai tupe. Ae ou te iloa, e i ai itumalo ia ou te vaavaai atu i ai i le lisi ia ua aumai, e le i oo lava i ai se tulaga o le faamatuu i ai o vaegatupe o le miliona lea ua amata tufa, aua e miliona le tausaga faaletupe lea e maea i le faaiuga o Iuni, ia amata Iulai i le isi tausaga faaletupe fou, ia ua i ai foi le isi miliona mo le 4 tausaga lea totoe. O a nisi itumalo o i ina i lau lisi lea o lo o maua faamanuiaga ia faamolemole Galumalemana? O le itumalo lea na saini i le vaiaso lenei o Aiga i le Tai, ia o Lotofaga, o Vaimauga numera 1, Faasaleleaga 2, o Safata 1, o Sagaga 1, Alataua i Sisifo, ia ma Faleata 3. Itumalo ia lea na saini le latou tai 425,000 i le vaiaso lenei. O lea foi la i ai ma itumalo ia e 4, pei o Alataua i Sisifo, Sagaga 1, Aiga i le Tai ma Faleata 3. Lea foi ua faamatuu le latou tai 150,000, o le miliona muamua lea. E faatino ai fuafuaga foi o alauni ma faatotogaina o masini o latou ofisa, ina ua faamalieina, aua e le mafai ona mamulu se tupe o le poloketi lenei Janine, seivagana ua faamalieina ia tala foi o le tupe ma le sueina o tusi, ia ma le tulaga foi nei i atinae ia e avatu e faaalu i ai tupe. Aua ou te faalogo foi ia o nisi itumalo e e pei ua avatu foi lea le avanoa e avatu ai foi e faatau ai ia nisi o fuafuaga aua le faaleleia foi o atinae i totonu o lotoifale. Nisi aulotu i le itumalo lea o matou Faleata3 ua ou faalogo ua manao i ni faaili foi e, ia tama ia o faaili e fai si taugata a. Ia, ia. Ia, a ou te iloa la e fai mai e leai e le talia na mea o faaili. A, e fai si tetele tele aua o le faasoaina o le tupe e tatau lava ona tofutofusia tagata i le faasoa. A. Malie. Ma le isi vaega. E ave foi la i ai, e ave foi la i ai i komiti foi lenei le taiala foi lenei, ia o le, o le, o i, o le tupe lea e tatau ona oo i ai le malosi o la outou fuafuaga. Malie, malie. E le tuusaunoaina foi le pule mai oe po o le a le mea e faaalu i ai le tupe mo le atinae. E tatau lava ona i ai le tupe foi lenei e faataoto atu. A faapea e 2000, ia o lau 2000 lea, ia lisi mai lea o mea po o a mea ia e tatau ona faaalu i lau 2000. Ia o le masini moavao, o le iliafi, uilipaelo, ia o le pa uaea foi lenei e fai ai le atinae o le mea i tuaolo. Ia tulaga faapena mo se faataitaiga. Manaia lea vaega Galumalemana ma le fesili mulimuli faamolemole i faaaloaloga ia faaleaganuu i taimi o faiga palota e mafai ona e faalautele le vaega lea faamolemole. O le faamasinoga lea ua maea nei o le tagi tau palota a Vaimauga 3. E ese foi lau faitau atu i le faaiuga ma le tulaga foi nei i moliaga ia sa ave e le itu na tagi, o faaaloaloga faaleaganuu foi lenei i le aso na fai ai le faalauiloa, ia sa fai faaaloaloga a le nuu ma le itumalo, ia aua le taitai foi ma sui o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi sa o i le faiga o le latou road show po o le faalauiloa foi lenei. Ia, ona tali atu foi lea o le Vaega Faaupufai i le latou faaaloalo e tali ai le faaaloalo a le nuu ma le itumalo, lea la e aumai manino ai i le faaiuga o le Faamasinoga. O tu ia i le ma aganuu faa-Samoa, e le mafai ona alofia e tatau lava ona faatino. Ia e faapena foi la i le moliaga foi a le sui faipule sa faasaga i o i le sui tauva o le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata lea e taua ai le aso na momoli atu ai ma avatu le ia le latou sui, ia ae tali mai foi le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata i le latou pasese e 500, ia o taumafa foi sa faapena ona faaaloalo ai. Lea foi la aumai e manino lava. Aua e manino lava o le faaaloalo, a o le pasese, ia o tatou iloa uma ma silafia tulaga faapea, a masii mai se aumalaga foi lenei, fai ia fesagaaiga foi po o le a lava le faamoemoe autu na mafua ai. Ia e faaiu ai i tulaga lea, fai le faaoso, a ia ave foi i ai le pasese, ia fai le faatamalii. O faaaloaloga masani lava ia e po o le a lava fuafuaga foi ma sauniga a le tatou atunuu. Ia o faaaloaloga lava ia faatino. O lea la ua manino mai i i, o faaaloaloga lava ia ia e le o aafia ai le tulaga foi lea o le faatosina. Ae pei e ala ona mafua ona alu o tatou mafaufau o se faatosina, ona o lea e fai tonu i le taimi o lea ua tulata i le palota. Aua e moni lava o sauniga nei faaleaganuu e fai lava i aso uma ma masina uma ma tausaga uma, ae pei e tupu loa i le taimi lea o le faiga palota, e vave lava ona oso le mafaufau o le tagata. O le fai atu alii o le faatosina a le vaega la e fai. Malie, malie. Ia, atonu e faatosina i le isi itu, ae a tatou tuu i le loloto o le tatou tu ma le aganuu faa-Samoa, e le mafai ona, e le tatau ona e nofonofo ae fai mai le faaaloaloga ia oe. E tatau ona fai le isi itu a o tatou, o le faaaloalo i le faaaloalo. E fefaatau alofa foi ia le tatou aganuu. E te alofa atu, e toe alofa mai foi. Malie. Ma ua tatou iloa uma le aganuu la tatou e faapena. E fai o lou sii atu i o ma ave lau faaaloalo i o. Ia ae le nofonofo foi o e tatau foi ona taui lau alofa i fai mai o le isi faaaloalo. Malo i lea vaega Galumalemana. A mai la ia le isi vaega foi le le malamalama i le tatou aganuu. Ia e tasi lava le latou tilotilo o la e fai ai le faatosina. Sao lelei lava, yes. Now, ona o le tā taimi faamolemole Galumalemana, o a nisi ulutala o le a faalauteleina mai i a tatou tala foi i le tae le valu i le taeao nei? O lea ua faatino i le aso le foai a le mafutaga faletua o faafeagaiga ma tinā foi o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, le faalapotopotoga lea o le Tautua Puapuaga o Tagata. Se latou foai tupe o le a tuuina atu lea i le Matagaluega foi o le Soifua Maloloina e fesoasoani i le latou auaunaga. O lea foi ua faailoa mai a o faagasolo le vaiaso lenei muamua o le fono a le EFKS Fonotele i Malua. Maoae tele le faiga taulaga foi o le taulaga lea o le talalelei e faatupe ai ia galuega faamisionare a le Ekalesia i le lalolagi. Faailoga o le tatou atunuu nei vaiaso le aso faava-o-Malo o le lalolagi o falemataaga, taua ia o falemataaga Tenini ma le faafogafoga a le atunuu. Aua o i e teu ai tatou a measina, i o tatou tala tuu ma tala o le vavau, ia ma tatou tala faasolopito. Ia, mea nei o falemataaga. Ia, ma le tapenaga foi a le SASNOC po o le faalapotopotoga e tapuvae tasi uma i ai ia le vaaia o tatou taaloga i Samoa i le Samoa Games. Faatoa toe aliali mai lea o foliga o le Samoa Games, ua tele tausaga e le i toe faia. Lea la ua fuafua e tatala aloaia i le afiafi a taeao. Tele o taaloga, 22, 22 taaloga lea la a faagasolo ai i le vaiaso atoa, seia paia le faaiuga o le masina lenei. Ia tele taaloga, e i ai foi au na e masii mai fafo, pei lava se au tapolo na e aumai mai fafo, ia o isi au taalo na o le au hockey, ia o au volleyball, tele ia ia au mai fafo lea e malaga mai ai i taaloga ia o le Samoa Games e tatala i le aso a taeao. Ah, manaia lea vaega. Ah, faafetai lava Galumalemana, ia mo le faaavanoaina o lou taimi. E le iloa po Jeline po o aumai ai se au tapolo a le tou vaega i ina. A, e le ausia e le matou au tapolo le level e manaomia. Atonu o le mafuaaga foi lena ua le auai mai ai le aoao i lenei taeao. O la e alu e kolegi mo le taamiosaga lea i le vaiaso nei a. Talosia ia, talosia ia a ua vaai foliga o le aoao i le taamilosaga tagapolo le vaiaso fou. Faafetai lava Galumalemana mo lou taimi faaavanoaina i lenei taimi o le taeao. Ia manuia lava lavasiga o lenei aso. Ia manuia foi oe le tausala ma le faafogafoga a le tatou atunuu. Tatou feiloai i le vaiaso fou.